Сәлам һиңә, ҡәҙерле радио тыңлаусым. Эфирҙә Өмөт күпере радио студияһы программаһын башлай. Микрофон алдында Айгөл. Ҡәҙерле дуҫ, һинең көнөң иртәнге көнлөккә төрлө план менән тулғандыр инде. Төрлө эштәреңде сәғәттән сәғәткә тиклем һанап ҡуйғанһыңдыр инде. Әлбиттә һин ул эштәреңде көнөндә үтәргә теләйһең дә. Ҡай саҡ планыңда үҙгәрештәр килеп сыға. Һин ныҡлап планыңды үтәргә теләһәң дә. Уйлап ҡараһаң, һинең көнөң һиңә бирелгән, һәм ул көн һинеңсә булырға тейеш ине. Ә ниңә көнөңдәге планыңда үҙгәрештәр барлыҡҡа килә? Хәҙер беҙҙең уйҙа һорау тыуа. Кем биргән ул был көндө? Кем беҙ, кешеләрҙән алда, план ҡороп ҡуйған? Ул беҙҙе яратыусы, алдан планыбыҙҙы ҡороусы Аллаһы Тәғәлә. Ысынлап та, беҙҙе яратыусы Хоҙай, ул беҙгә көн биреүсе, төрлө насарлыҡтан һаҡлап ҡалыусы, тормош юлыбыҙҙа шатлыҡ һәм бәхет менән биҙәүсе. Ул беҙгә ғүмер бирмәһә, йәшәргә көн әҙерләмәһә, беҙ нисек йәшәй алабыҙ? Уның планы менән йәшәгән кеше уңышлы була, күпме файҙалыҡ ергә килтерә, изгелек һәм яҡтылыҡ артынан ғына йөрөй. Гонаһ ҡылырға теләмәй. Хоҙай беҙҙең кеше өсөн тырышыуын беҙ һәр көн күрә алабыҙ. Мәҫәлән, ҡыш уртаһында ҡояшлы елһеҙ көн биреүен, йәй эҫе саҡта ямғыр яуыуын, матур тәбиғәт үҫтереүен, төрлө хайуандар менән урман тултырыуын. Иртәнсәк тороу менән ҡояш нуры өй эсен үҙенең йылыһы менән тултыра. Тышҡа сыҡһаң, тирә-яҡта ҡоштар һайрай, юл буйында матур итеп сәскәләр үҫә. Уйлап ҡараһаң, был тәбиғәтте кеше күпме тырышһа ла килтереп сығара алмаясаҡ. Әйтәйек, йыл миҙгелдәрендә беҙ уйламаныҡ. Кемдең планы буйынса йәйҙән һуң көҙ, көҙҙән һуң ҡыш килә. Донъяла бөтә нәмә Аллаһы Тәғәлә планы буйынса бара. Тимәк, дуҫ, һинең дә планың Алла ҡулында. Мин үҙемдең йәшәү планымды Аллаға тапшырҙым һәм бик шатланып, ысын күңелдән Алланың данлап шиғыр яҙҙым. Рәхмәт, Аллам, көн биргәнең өсөн, рәхмәт һиңә ҙур ғаиләң өсөн, һәм гонаһымдан мине ҡотҡарып, йәнемде таҙартҡан өсөн. Һинһеҙ, Аллам, мин булмаҫ инем, был донъяла йәшәмәҫ инем. Һинең даныңды был донъяла бер ваҡытта ла күрмәҫ инем. Һинең мөхәббәтең бик ҙур икәнеңде, ошо ерҙе бик ныҡ һөйгәнеңде, беҙ кешене яратып ҡотҡарғаныңды һинһеҙ мин бер ҙә күрмәҫ инем. Эйе,
Һинең планың Алла ҡулында. Сөнки Алла ул планды үтәргә ашыҡмай. Ул һинең ризаңды көтә. Һинең теләүең буйынса ғына ул планды үтәй аласаҡ. Һин, ҡәҙерле дуҫым, нимәгә тип уйлайһыңдыр? Ни эшләп минең тормош планым Алла ҡулында? Нимәгә Алла планымды үтәргә ашыҡмай? Дуҫым, яуабым һиңә былай булыр. Алла бөтәбеҙҙе лә ярата. Бөтәбеҙгә лә изге планы бар. Кешенең изге планын үтәр өсөн гонаһы ҡамасаулай. Гонаһ ул Алла алдында насарлыҡ эшләү, тартыу, эсеү, урлашыу һәм башҡа насар эштәр ҡылыу. Кеше менән Алла араһында гонаһ арҡаһында упҡын барлыҡҡа килгән. Ул упҡынды кеше гонаһ менән үтә алмай. Гонаһын ҡалдырырға тейеш. Тимәк, Алла кешене ярата. Гонаһын күрә алмай. Шуның өсөн изге планын үтәмәй. Кеше беренсе аҙымын Аллаға табан үҙе эшләргә тейеш. Гонаһты ҡалдырырға тейеш. Нисек гонаһты ҡалдыраһың? Тигән һорау барлыҡҡа килә. Алланың бөтә эше планы буйынса бара, һәм планы буйынса үҙенең берҙән-бер улын ергә ебәрә. Кеше уға ышанып, аның аша гонаһын ҡалдыра алһын өсөн. Аллаһы Тәғәлә улы Ғайса Мәсих була, кеше гонаһтары өсөн хәштә язаланып үлеүсе. Ғайса Мәсих берҙән-бер юл упҡын араһында. Уның аша ғына Алла янына үтеп була. Аның аша ғына кешеләргә Алла фатихаһын бирә һәм изге планын үтәй ала. Шулай, ҡәҙерле дуҫ, һин гонаһыңды Ғайса алдында ғына ҡалдыра алаһың. Уның менән генә Аллаға юл таба аласаҡһың. Алла һиңә бөгөн дә көн бирә. Һин Аллаға яҡынайыуыңды теләп. Был көн бәлки һинең өсөн һуңғы булыр. Алла бик тә һиңә бирелгән изге планын үтәргә теләй. Һин ысын күңелдән аңа доға ҡылһаң, гонаһыңды ҡалдырып, изге юл һайлаһаң, ул һине ишетә һәм ярҙам итергә һәр ваҡыт әҙер. Дуҫым, әгәр дә ҡыҙыҡһынһаң, Алла тураһында күберәк белергә теләһәң, нисек ул һиңә ярҙам итәсәген, мин һинән хат көтәм. Беҙҙең адресыбыҙ: Башҡортостан, Өфө ҡалаһы, 106, Выборгская урамы, 29. Абонент ящигыбыҙ: 157, Өмөт күпере студияһына. Ҡабатлап әйтәм: Башҡортостан, Өфө ҡалаһы, 106, Выборгская урамы, 29. Абонент ящигыбыҙ: 157, Өмөт күпере студияһына. Һеҙҙән хат көтәм.